de infraestructura eléctrica viene instalando luminarias LED en diversas ciudades del área de nuestra concesión. Huancayo no es ajeno a esto. Durante el año pasado y parte del presente hemos estado instalando en los principales parques y avenidas y calles de la ciudad. En este caso, Huancayo tiene un punto de acceso muy importante, que es el Caminito de Huancayo, y para esto se han instalado luminarias LED de potencias de 90, de 50 y de 90, para poder iluminar de mucho mejor manera, con una mejor calidad y perspectiva, todo el inicio desde lo que es Caminito de Huancayo hasta el óvalo de Julio Sumar, y vamos a continuar con toda la avenida Sumar para poder continuar el acceso importante a nuestra ciudad. Con esta iluminación se busca mejorar la calidad de vida de los vecinos y generar mayor seguridad en la zona. Las iluminarias LED permiten que este sector de más de 1 kilómetro de recorrido sea iluminado con luz blanca, lo que genera una mejor calidad de la luminosidad en comparación a las conocidas bombillas de luz amarilla. ¿Qué diferencias hay entre las luminarias anteriores y estas? Una principal diferencia es la calidad de la luz, que con el espectro que tiene una iluminación LED se pueden ver los colores como son. Los colores se pueden advertir de manera inmediata. La iluminación es de mucho mejor calidad a la visión humana. También para todos aquellos que manejen se puede ver que es una mejor performance en cuanto a iluminación, y otra tanta que es la vida útil del equipo. Anteriormente las de vapor de sodio pueden durar de hasta, qué sé yo, 2 o 3 años, pero las de iluminación LED, dada su tecnología, pueden durar de 10 años hasta más. Las luces LED también generan un ahorro hasta de 5 veces en relación al uso de luces incandescentes o amarillas. La nueva iluminación LED recorre lugares emblemáticos desde la ciudad de Huancayo, como son el Caminito de Huancayo, el Hospital Regional Ramiro Prealé de Salud, el Conjunto Habitacional Juan Parra del Riego y el Óvalo Julio Sumar, uno de los principales puntos viales de la ciudad.